Góðan daginn, krakkar! Nú ætlum við að gera eldhúsið tilbúið. Komdu með. Ísskápur. Ísskápur. Eldhússkápar. Eldhússkápar. Eldavél. Eldavél. Borð. Borð. Stólar. Stólar. Vaskur. Vaskur. Diskar. Diskar. Glös. Glös. Skálar. Skálar. Skeið. Skeið. Gaffall. Gaffall. Hnífur. Hnífur. Örbylgjuofn. Örbylgjuofn. Brauðrist. Brauðrist. Ketill. Ketill. Segjum orðin saman. Ísskápur. Eldhússkápar. Eldavél. Stólar. Borð. Vaskur. Diskar. Glös. Skálar. Skeið. Gaffall. Hnífur. Örbylgjuofn. Brauðrist. Ketill. Sjáumst næst, þá gerum við baðherbergi tilbúið.